Бүгүн подвижные игры кэллим. Хайа, дьоннорум кэлбиттэр дуһаахту. Ээ, кэлбиттэр эбит Ариан, Кыйчаан. Кэл тур түргэнник Ариан! Дьоннорбут кэлбиттэр диye баран устух суохха наада. Пятки вместе, носки врозь. Руки по швам, грудь вперед, подбородок выше. Равняйсь! Смирно! Дежурный рапорт. Группа «Равняйсь смирно». Товарищ учитель, третий класс, второй класс готов к занятию подвижной игры. Все присутствуют. Дежурная Купрянова. Здравствуйте, ребята! Вольно. Группа вольно. Станция петелек он была бы Әпті. Тара, первый, второй, рассчитайся. Афанасий Степанович үтүө күнүн! Үтүө күнүнэн. Үөрэммит оскуолаҕытыгар хаһыс сылгытын үлэлии сылдьаҕытый? Бу оскуолаҕа мин онус сылым үлэлии сылдьабын. А так эрдэ Сыымахха үлэлии сылдьыбытым. 5 сыл. Уопсайа алта сыл. Алта сыл үлэлээбитим. 16 сыл физруктаатым. Ханнык дьарыктары ыытаҕытый? Быйыл аты бу подвижные игры ыытабын начальнай кылаастарга уонна ОБЗР таастаахпын. Эбиттэр киэһэ бэһистэн сэттискэ дылы. Подвижные игры диэн бу начальнай кылаастарга мин санаабар хаамай наадалаах диибин. Ол этэргин оҕо мэниктээн, сүүрэн-көтөн сайдар. Онно атын да предметтэргэ туһалыыра буолуо. Токкуйдуурга, оонньууга элбэҕи токкуйдуохтарын наада, элбэҕи хамсаныахтарын наада. Команднай оонньуулар, ол иһин оҕо дьакайын хайдар. Оны таһаамай туга диэн биһи биир күрэхтэһиилээхпит сылга. В здоровом теле здоровый дух, начальный класстар. Ол онно бу механыахпар бу бес колобутар үөрэнэр оҕо барыта сылдьыбыта буолуо, бээтин кэмигэр, бээтин сааһыгар. Холобура, мин аан бастаан кэлэрбэр Алексей Иванович дьарыктыыр этэ. Подвижные игры. То начальный класста киниэнэ этэ. Ол кэнниттэн кини миэхэ хаалларбыта. Ол иннинэ хаста да улууска им бастыы сылдьыбыттара. Здоровым теле, здоровый дух. Онтон мин бастаан кэлэн бастакы командам капитаннара ити билиҥҥи 11-истэр. 11 класстар. Ким? Филиппов Саша, Дьячковскай Артур. Тугу өйдүүбүн, бастаан ол Өлөчөйгө күрэхтэһэ тиийбитигэр алтыс кылаас оҕолорун подделлаан аҕалбыккын дииллэрин алдьархай өйдүүбүн. Ол мин төрдүс кылаастарым этэ. Бараммыт биһи Онно бастакы миэстэ ылбыппыт улууска. Ол кэнниттэн сыл аайы миэстэттэн түспэккэ сылдьыбыппыт. Бу кэнники оҕобут ахсаана аҕыйаан, кылааска ото командабытыгар кылаас аайыттан иккилии оҕо, уоллаах кыыс диэн диэн. Ону биһиэхэ оннукпут таххыбакка барыта кыралары дьэбит. Быйыл холобура первый класспыт суох, ол иһин десант оҕотун илдьэн кытыннара сырыттыбыт. Иннэ гынан Миэстэҕэ хапсыбатыбыт. Төрдүс миэстэҕэ буоллубут. Сыыкка. Онтон оҕо барыта иһин биир онно биирдиилээн көрүҥҥэ миэстэлэһэллэр. Скакалкаҕа миэстэлэһэллэр, челночный бегка миэстэлэһэллэр, ырааҕы ыстаныыга миэстэлэһэллэр, сыал быраҕыытыгар миэстэлэһэллэр. Ону барытын манна биһи бу подвижнай быыһыгар дьарык курдук онно дьарыктанааччыбыт. Дьарыктыыр оҕолорун туох улахан ситиһиилээхтэрий? Улахан ситиһии диэн ол күрэххэ В здоровом теле здоровый дух диэн күрэххэ миэстэлэһэллэр, мэтээл, грамота ылаллар. Онон үөрэн-көтөн аай кэлэллэр. Оскуолаҕа хаартыска ыытарбытыгар оҕолорбун кытта түһэр үөрүүлээх баай буолааччы, үчүгэй баай буолааччы. Сэттэ мэтээли кэтэн, бэйэм кэтэн бараммын түһээччибин. Үчүгэй баай буолааччы, онно хаартысканы хаста да ыыппытым. Уонна биирдиилээн көрүҥҥэ эмиэ миэстэлэһэллэр. Холобура, мин кимнээҕи ааттатылыам этэ. То быйыл Айта ыстаныыга уонна сүүрүүгэ Челночный бег иккиэннэри бастаата. Ол иннинэ тон оҕолор бу Полиналаах скакалкаҕа иһин миэстэлэһэр этигит ээ. Скакалкаҕа ол иннинэ Арыйаан Иванов туохха? Подтягивание рекорд олохтуу сылдьыбыта аҕыста тардынан Росолодаҕа буолбукка. Ол иннинэ тоҕону кимнээх эмиэ ол Сааныштаах, Ортуурдаах эмиэ, Лералаах ити кылаастар эмиэ адьака ситиһиилээхтик кыттаннар миэстэлэһэн онно бастаатахпыт дьэ. Эппиэттээбиккитин иһин махтал, үлэҕитигэр ситиһиини. Сөп, махтал. Спорт ханнык көрүгүн сөбүлүүгүнүй? Хабылык хаамыска. Мас тардыһыы. Хабылык хаамыска. Мас тардыһыы. Сүүрүү. Теннис. Футбол. Хабылык хаамыска. Тустуу. Подвижные игры дьарыкка сылдьаҥҥыт ханнык оонньууну сөбүлүүр этигитий? Мин былаах былдьаһыытын оонньуутун сөбүлүүр этим. Атты мин мээчигинэн барахсыны вышибалы сөбүлүүр этим. Мин үһүс кылааска сылдьаммын В здоровом теле здоровый дух күрэххэ бараммын хамаанданан үһүс миэстэ буолбуппут. Онтон эһиги туох ситиһиилэрдээххитий? Мин здоровый теле здоровый духха иккис кылаас эрдэхпинэ Росолодаҕа күрэхтэһэ сылдьан 70 отжимание оҥороммун бастаабытым. Атты мин үһүс кылааска Росолодаҕа сылдьан 112 отжимание оҥорон бастакы миэстэ буолбутум уонна аҕыста тардынан миэстэлэспитим. Айта, ханнык спорт көрүҥүн ордороҕунуй? Мин легкий атлетиканы сөбүлүүбүн, манна бытын чэпчэки сүүрэрбин иһин сөбүлүүбүн. Оттон манна ыстанарбын, скакалка гин миэхэ чэпчэки. Подвижные игры дьарыкка сылдьаҥҥын туох ситиһиилэрдээххиний? Быйыл улуустааҕы «Здоровый теле, здоровый духха» элбэх грамоталаах кэлбитим. Черлошный бекка, скакалкаҕа уонна миэстэттэн ыстаныыга элбэх грамоталаах кэлбитим. Скакалкаҕа биир мүнүүтэҕэ 112-тэ ыстанаммын бастакы миэстэ буолбутум. Ээ, маладьыас, наһаа элбэх ыстаммыт эбиккин дии. Спорт үрдүнэн салгыы сайдан ис. Биһиги төрдүс кылааска сылдьан Өлөчөй нэһилиэгэр «Здоровом теле здоровый дух» баран кыттыбыппыт. Онно биһи үһүс миэстэ буолбут, бу оскуолаттан бастакытын миэстэлэспит эбиппит. Биирдиилээн күрэхтэһиилэргэ мин скакалкаҕа үһүс миэстэ буолуохтаах этим. Аны биир бырама уолун кытта счетпут тэҥнэһэн хаалбыт этэ. Аны күрэхтэһэн бүттүм диэн баран аһаан биһэммин мэдээлгэ тиксибэтэҕим. Оттон мин икки көрүҥҥэ үһүс миэстэ буолбутум, ол мэдээллэрим билиҥҥээҥҥэ дылы бааллар.